Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaangc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim tov jienv mingh oc. Zorqv yie dauh dauh mienh muoz oc. Yie Bienh Fuqv Orn. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo aengx duqv daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Gengh longx haic bun mbuo maaih qangx maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou. Ih hnoi mbuo oix daaih mangc taux Tin Deic Douh 27 zaang. Naaiv zaang se benx Yaakopv caux Le^mbe^kaa mbuo dongh hnyouv nyei, weic oix zipv I^sakc nyei fuqv. Naaiv deix fuqv I^sakc dingc ziangx hnyouv oix bun Esaau. Yaakopv oix longc ninh nyei die nyei fuqv, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux ninh nyei maa laengz ziangx gorngv gorx oix fu-sux youz. Hnangv naaic, naaiv deix fuqv se benx ninh nyei mi'aqv. Maiv gunv hnangv haaix ninh maiv sienx Tin-Hungh, Le^mbe^kaa ninh maa maiv sienx Tin-Hungh caux jienv. Zeiz nyei I^sakc maiv sienx Tin-Hungh, maiv zeiz nor, ninh maiv hnangv naaiv nor zoux. Ninh maiv mangc Yaakopv yaac oix bun naaiv fuqv Esaau. Ninh ei jienv dongh ninh oix zoux nyei zoux, naaiv se maiv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Tin-Hungh nyei waac se gorngv jienv mengh nyei. Yaakopv longc weic duqv zipv fuqv nyei za'eix se maiv horpc. Ninh gorngv-baeqc yaac zoux nduov. Ninh zoux nyei sic se gengh waaic haic. Tin-Hungh buatc ninh zoux nyei jauv-louc se maiv horpc, hnangv Saalaa caux Apc^laa^ham zoux dorngc Haagaa caux I^saa^maa^en nyei jauv-louc nor. Tin-Hungh maiv haih longc guv guaix nyei za'eix fai longc Yaakopv nyei cong-mengh. Tin-Hungh oix lengc jeiv nyei zoux. Yaakopv oix zuqc dingc zuiz dongh ninh zoux nyei sic. Meih ziouc haih buatc naaiv deix jauv-louc, dongh mbuo hoqc naaiv zaang wuov zanc. Yiem 26 zaang duqv nzutv zunv taux Esaau nyei jauv-louc. Wuov zanc ninh nyei hnyangx-jeiv leih maiv go 40 hnyangx. Ninh longc Hitv^tai Mienh nyei i dauh sieqv. Naaiv zoux bun I^sakc caux Le^mbe^kaa haiz nzauh haic. Ih zanc ninh mbuo hiuv duqv maiv haih bun Yaakopv longc Hitv^tai Mienh fai Fi^li^saa^die Mienh nyei sieqv. Oix zuqc fungx ninh mingh Haalaan, se dongh I^sakc duqv ninh nyei siang-mbuangz daaih, se yiem Apc^laa^ham nyei muoz-doic nyei douz zong. Mbuo aengx mangc taux I^sakc laengz oix buang waaic Esaau. Tin Deic Douh 27 zaang da'yietv taux da'feix yiemc, Ging-Sou gorngv, I^sakc gox haic aqv, m'zing yaac mbuov, mangc maiv buatc. Ninh heuc ninh nyei dorn-hlo, Esaau, daaih gorngv mbuox ninh, Dorn aac. Esaau dau, Aa die aac, yie yiem naaiv oc. Buonv dauh orv mbenc daaih kuv nyei bun yie nyanc, weic yiem yie maiv gaengh daic duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien buang waac bun meih. I^sakc gorngv, Die gox haic aqv, maiv hiuv duqv haaix hnoi daic. Dorn aac, zorqv meih nyei juang-zinx caux forng mingh gemh buonv dauh orv daaih bun yie nyanc, zoux kuv nyei hnangv yietc gau yie oix nyanc wuov nor. Mbenc daaih bun yie, weic yiem yie maiv gaengh daic, yie duqv buang nqa'haav laai wuov nzunc waac bun meih. Mbuo buatc I^sakc se cuotv mengh haic. Ninh se maaih banh zeic nyei mienh. Aa^mbi^me^lekv caux ninh laengz ngaengc waac, weic zuqc ninh mbuo gamh nziex haic ninh. I^sakc se diev duqv haic nyei mienh, yaac hnamv taaih-baengh nyei jauv, mv baac ninh se longc jienv haic yaac maaih hatc maaz. Maiv gunv hnangv haaix nor, yiem naaiv ninh duqv biux mengh taux ninh yietc seix mienh se mau haic. I^sakc se hnamv haic Esaau. Maaih Le^mbe^kaa se hnamv haic Yaakopv. Esaau mingh saau lomc buonv orv dorh nzuonx daaih zouv, fai ziqv orv bun I^sakc nyanc. I^sakc yaac hnamv haic ninh. Ih zanc ninh gox haic aqv, oix buang waac ninh hnamv haic wuov dauh dorn. Ninh hiuv nyei Tin-Hungh gorngv ziangx gorx oix fu-sux youz. Mv baac ninh mangc jiex naaiv jauv-louc, weic zuqc ninh oix buang waac Esaau. Hnangv naaic ninh ziouc mbuox Esaau cuotv mingh buonv orv, liuz zouv ziangx dorh daaih bun ninh nyanc. Nyanc liuz ziouc oix buang waac ninh. Weic naaiv deix jauv-louc ziouc zoux bun mbuo hiuv duqv naaiv norm biauv nyei hmuangv doic longx nyei. Meih duqv buatc taux naaiv norm biauv zong mienh nyei hmuangv doic, se maiv maaih horpc fim dongh eix nyei jauv, se yiem tin deic douh nyei nqa'haav naaiv douc zeiz nyei fai? Yiem Apc^laa^ham nyei hmuangv doic, weic laaix Haagaa nyei jauv-louc, ih zanc se daaih taux naaiv deix i muoz doix-dekc nyei jauv aqv. Mbuo aengx mangc taux Le^mbe^kaa daav za'eix nduov I^sakc, yiem da'5 taux da'8 yiemc. I^sakc caux ninh nyei dorn, Esaau, i dorn-diex gorngv waac wuov zanc, Le^mbe^kaa muangx jienv nyei. Esaau mingh gemh buonv orv wuov zanc, Le^mbe^kaa mbuox ninh nyei dorn, Yaakopv, A'jang yie haiz meih nyei die gorngv mbuox Esaau, Buonv dauh orv mbenc daaih kuv nyei bun yie nyanc, weic yiem yie maiv gaengh daic duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien buang waac bun meih. Dorn aac, hnangv naaic meih muangx yie, ei jienv yie nyei waac zoux. Le^mbe^kaa bingx jienv muangx haiz I^sakc gorngv nyei waac. Ninh yaac hnamv haic Yaakopv, hnangv naaic ninh ziouc daav za'eix daaih nduov. Naaiv se zipv maiv duqv nyei za'eix. Tin-Hungh fiev jienv yiem jiex daaih nyei jauv-louc, mv baac Tin-Hungh dingc zuiz. Mbuo ziouc buatc naaiv deix jauv-louc bun jangx jienv naaiv. Nqa'haav mbuo buatc Yaakopv duqv zipv nyei jauv-louc se weic laaix ninh zoux nyei naaiv kang jauv. Ih zanc Le^mbe^kaa gorngv mbuox Yaakopv yiem da'9 mingh taux 11 yiemc, Meih mingh yungh guanh wuov ginv i dauh yungh dorn nzueic nyei, junc nyei, dorh daaih bun maa. Maa ziouc ei jienv yietc gau meih nyei die oix nyanc kuv nyei mbenc daaih bun ninh nyanc. Mbenc ziangx meih dorh mingh bun meih nyei die nyanc, weic yiem ninh maiv gaengh daic, haih buang nqa'haav laai wuov nzunc waac bun meih. Yaakopv gorngv mbuox ninh nyei maa, Maa ganh hiuv duqv nyei, Esaau cuotv biei suqc-suqv wuov, yie maiv maaih biei hliouv njang nyei. Esaau maiv daan oix saau lomc hnangv, ninh nyei ndopv se siqv nyei biei yaac suqc-suqv wuov. 12 yiemc, Buangh zuqc die hluo yie, ninh ziouc hiuv duqv yie nduov ninh. Ninh maiv zeiz buang waac bun yie, zungv zioux yie mv bei. Buatc ninh hnangv jangx maiv guv guaix nyei mienh nor, mv baac ninh se guv guaix nyei mienh. Yiem 13 taux 17 yiemc. Ninh nyei maa gorngv, Yie nyei dorn aac, se gorngv zuqc houv nor, se ndortv zuqc maa ganh. Kungx oix zuqc muangx maa nyei waac hnangv. Mingh zorqv yungh daaih bun maa oc. Yaakopv ziouc mingh zorqv daaih bun ninh nyei maa. Ninh nyei maa ei jienv Yaakopv nyei die yietc gau oix nyanc nyei mbenc ziangx. Le^mbe^kaa aengx mingh zorqv ninh nyei dorn-hlo, Esaau, nyei lui-houx, dongh siou jienv wuov biauv, gauh longx jiex wuov yiemc bun ninh nyei dorn-faix, Yaakopv, zuqv jienv. Ninh aengx zorqv yungh dorn nyei ndopv naetv jienv Yaakopv nyei buoz caux jaang, dongh maiv maaih biei nyei dorngx, zorng ziangx. Le^mbe^kaa zorqv ninh liuc leiz ziangx nyei orv caux njuov bun Yaakopv bouh mingh. Ninh aengx zorqv yungh dorn nyei ndopv naetv jienv Yaakopv nyei buoz caux jaang, weic bun ninh nyei die hluo haiz ziouc hnamv daaih benx Esaau. Le^mbe^kaa aengx mingh zorqv ninh nyei dorn-hlo, Esaau, nyei lui-houx, dongh siou jienv wuov biauv gauh longx jiex wuov yiemc, bun ninh nyei dorn-faix zuqv jienv, bun haih haiz Esaau nyei qiex. Hnamv daaih Esaau nyei sin maaih qiex seix haic, cingx daaih haih hnomv haiz ninh nyei qiex. Mbuo aengx mangc Yaakopv nduov zuqc ninh nyei die mi'aqv. 18 yiemc. Yaakopv mingh taux ninh nyei die wuov gorngv, Aa Die aac. Ninh nyei die dau, Dorn aac, meih dongh haaix dauh dorn? Gorngv waac nyei qiex maiv hnangv Esaau. 19 taux 20 yiemc. Yaakopv dau, Yie meih nyei dorn-hlo, Esaau. Yie ei die nyei waac mbenc ziangx. Die jiez sin zueiz jienv nyanc yie buonv daaih nyei orv aqv. Nyanc liuz, die duqv buang waac bun yie. I^sakc naaic ninh nyei dorn, Dorn aah! Meih fungc buonv duqv orv ndongc naaic siepv? Yaakopv dau, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, bun yie haih buangh orv siepv nyei. Yaakopv zoux sic daaih buatc ninh ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux duqv longx haic. Maaih ziex dauh Giduc mienh yaac hnangv naaic. Ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh dorh ninh mbuo, maaih deix baav ninh mbuo zoux nyei sic gengh mbuoqc horngh haic. Zoux dorngc hungh jaa nyei leiz yaac gorngv se Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo zoux, yaac weic naaiv deix jauv daux gaux. Yaakopv nduov ninh nyei die, Tin-Hungh maiv maaih buonc caux jienv gorngv-baeqc. 27 zaang 21 taux 27 yiemc. I^sakc aengx gorngv mbuox Yaakopv, Dorn aac, daaih fatv deix bun yie hluo gaax. Meih za'gengh yie nyei dorn, Esaau, zeiz fai maiv zeiz? Yaakopv mingh fatv nyei, ninh nyei die, I^sakc, ziouc hluo ninh. I^sakc gorngv, Meih nyei qiex se hnangv Yaakopv nyei qiex, mv baac meih nyei buoz haiz hnangv Esaau nyei buoz nor. Ninh zieqv maiv duqv naaiv se Yaakopv, weic zuqc buoz maaih biei suqv-suqv hnangv ninh nyei gorx. I^sakc ziouc buang waac bun ninh. Mv baac ninh aengx naaic nzunc, Meih za'gengh yie nyei dorn, Esaau fai? Yaakopv dau, Zeiz nyei. I^sakc gorngv, Dorn aac, dorh meih buonv daaih nyei orv bun die nyanc. Nyanc liuz ziouc buang waac bun meih. Yaakopv ziouc dorh orv daaih bun ninh nyanc, aengx dorh a'ngunc diuv daaih bun ninh hopv. Nyanc liuz, hopv liuz, I^sakc gorngv, Dorn aac, daaih fatv deix zom dangh die nyei hmien. Yaakopv mingh zom ninh nyei die wuov zanc, ninh nyei die hnomv zuqc Yaakopv nyei lui nyei nziaaux, ziouc buang waac ninh nyei dorn aqv. Ninh gorngv, Yie nyei dorn ndaang nyei, hnangv Ziouv ceix fuqv nyei liangx-ndeic ndaang nor. I^sakc laaic deix baav nyei mv baac Le^mbe^kaa hiuv duqv I^sakc longx haic. Ninh daav nyei za'eix se zoux duqv longx haic, I^sakc zorqv maiv zuqc. 28 taux 29 yiemc. Tov Tin-Hungh bun mbiungc-suiv yiem wuov lungh njiec, yaac bun meih nyei ndau longx. Tov ninh yaac bun meih duqv mbiauh hmeiv caux siang-a'ngunc diuv camv. Tov bun camv-fingx mienh fu-sux meih, yaac bun camv norm guoqv nyei mienh gueic njiec baaix meih. Tov bun meih haih zoux meih nyei muoz-doic nyei ziouv, yaac bun meih nyei maa nyei zeiv-fun gueic njiec baaix meih. Haaix dauh zioux meih, tov bun wuov dauh zuqc zioux. Haaix dauh buang waac meih, tov bun wuov dauh duqv Ziouv ceix fuqv. Naaiv se benx I^sakc buang waac bun ninh nyei dorn. I^sakc oix bun dongh ninh duqv zipv daaih nyei fuqv aengx bun daaux jienv mingh. Dongh horpc zuqc hietv hnyouv nyei naaiv se benx Yaakopv nyei aqv, weic zuqc Tin-Hungh hnangv naaic nor gorngv ziangx mi'aqv. Tin-Hungh duqv ceix fuqv Yaakopv mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh maiv zipv ninh mbuo longc nyei za'eix. Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux nyei jauv-louc se maiv horpc. Mbuo aengx mangc Esaau nzuonx daaih, I^sakc ziouc hiuv duqv zuqc nduov mi'aqv. 30 taux 33 yiemc. I^sakc buang liuz waac, Yaakopv jangx-jang cuotv mingh hnangv. Ninh nyei gorx, Esaau, buonv duqv orv nzuonx daaih. Esaau ziouc zouv deix orv kuv nyei dorh mingh bun ninh nyei die nyanc. Ninh gorngv, Aa die aah! Jiez sin zueiz jienv nyanc yie buonv daaih nyei orv aqv. Nyanc liuz, aa die duqv buang waac bun yie. Ninh nyei die, I^sakc, naaic gaax, Meih haaix dauh? Esaau dau, Yie meih nyei dorn-hlo, Esaau. I^sakc liemh zeih sin zinx njuonv-njuonv nyei. Ninh gorngv, Wuov nyungc, haaix dauh buonv orv dorh daaih bun yie? Yie kuv hoqc nyanc liuz, meih ziouc taux. Yie zungv buang waac bun ninh mi'aqv. Ziux die buang nyei waac, ninh yaac za'gengh duqv. Ih zanc I^sakc hiuv duqv ninh zuqc nduov mi'aqv. 34 taux 40 yiemc Ging-Sou gorngv, Esaau haiz ninh nyei die nyei waac ninh hnyouv mun haic, bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv jienv gorngv, Aa die aah! Tov buang waac yie. Tov die yaac buang waac bun yie maah! I^sakc dau, Dongh yie oix buang meih nyei waac, meih nyei youz daaih nduov yie buang bun ninh nzengc mi'aqv. Esaau gorngv, Ninh nyei mbuox heuc Yaakopv gengh puix haic aqv, weic zuqc ninh nduov yie i nzunc mi'aqv. Yie zoux dorn-hlo, duqv sung gouv nyei leiz ninh nduov duqv mi'aqv. Ih zanc dongh die oix buang bun yie nyei waac, ninh yaac nduov yie buang bun ninh nzengc mi'aqv. Aa Die aah! Meih maiv liouh yietc deix buang bun yie aqv. I^sakc dau, Die bun ninh zoux meih nyei ziouv, yaac bun yietc zungv muoz-doic cien-ceqv zoux ninh nyei bou. Liemh mbiauh hmeiv caux siang-a'ngunc diuv yie bun weic yungz ninh nyei maengc. Dorn aah! Yie maaih haaix nyungc haih tengx meih? Esaau qaqv tov ninh nyei die, Aa Die aah! Meih kungx maaih nduqc nyungc buang nyei waac hnangv. Tov meih yaac buang deix bun yie maah! Ninh aengx nyiemv nzunc aqv. I^sakc ziouc gorngv mbuox ninh, Meih zuqc yiem leih ndau-touv longx nyei dorngx go, lungh nyei mbiungc-suiv meih yaac maiv duqv. Meih oix zuqc kaux nzuqc ndaauv yungz maengc, yaac oix zuqc fu-sux meih nyei youz. Mv baac meih haaix zanc haih simv duqv ndutv ninh, meih ziouc maiv zuqc ninh gunv. Mbuo aengx mangc taux Le^mbe^kaa fungx Yaakopv mingh lorz Laa^mbaan, yiem naaiv 41 yiemc. Esaau nzorng haic Yaakopv laaix ninh nyei die buang waac bun Yaakopv. Ninh yiem hnyouv hnamv, Hnamv daaih maiv lauh, yie nyei die guei seix, zuov yie mbuo nzauh nyiemv nyei ziangh hoc jiex liuz, yie oix daix Yaakopv guangc aqv. Esaau yiem hnyouv hnamv, Hnamv daaih maiv lauh, yie nyei die guei seix, zuov yie mbuo nzauh nyiemv nyei ziangh hoc jiex liuz, yie oix daix Yaakopv guangc aqv. Naaiv se mbuo buatc taux Esaau se maaih qiex jiez haic nyei yiem jienv ninh nyei hnyouv. Ninh hnangv naaiv hnamv jienv ninh oix daix ninh nyei youz. Naaiv se ninh hnamv cuotv daaih nyei jauv, yaac gorngv bun ganh dauh muangx. Mbuo aengx mangc 42 taux 43 yiemc. Le^mbe^kaa haiz gorngv ninh nyei dorn-hlo, Esaau, daav za'eix daix dorn-faix, Yaakopv. Ninh ziouc heuc Yaakopv daaih gorngv mbuox ninh, Muangx gaax meih nyei gorx, Esaau, daav za'eix oix jaauv win daix meih. Dorn aah! Muangx maa nyei waac oc. Meih oix zuqc biaux mingh Haalaan Zingh, maa nyei gorx, Laa^mbaan, wuov. Aengx buatc yietc nzunc dongh Le^mbe^kaa liuc leiz taux ninh buangh nyei sic. Ninh gorngv mbuox Yaakopv, Meih oix zuqc biaux mingh Haalaan Zingh, maa nyei gorx, Laa^mbaan, wuov. Ninh maiv hiuv duqv gorngv ninh oix zuqc dingc zuiz weic laaix ninh zoux nyei zuiz. Yietc seix mienh maiv duqv buatc yietc dangh Yaakopv nyei hmien aqv. Ninh oix fungx Yaakopv mingh yiem douc wuov hnangv, mv baac gengh lauh gau ninh jiex seix ndaangc ninh nyei dorn nzuonx. Mbuo oix zuqc jangx jienv Yaakopv se ninh hnamv haic wuov dauh dorn. Ninh oix Yaakopv mingh lorz ninh gorx. Ninh fungx Yaakopv mingh caux ninh nyei gorx yiem. Naaiv se dongh Yaakopv oix zuqc hoqc hiuv nyei dorngx. Naaiv se dongh Yaakopv duqv zipv nyei jauv se weic laaix ninh ganh zoux jiex daaih nyei sic. Ninh nyei domh nauz, Laa^mbaan, bun ninh bieqc horqc dorngh, doqc nyungc baav sou. Yaakopv hnamv daaih ninh guai haic, mv baac ninh nyei domh nauz se guv guaix haic, yaac mbienc haic taux guv guaix nyei za'eix. Mangc daaih haiz korv-lienh haic Yaakopv, ninh se kov jangx hoqc taux guv guaix nyei jauv. Dongh Yaakopv haiz maiv lamh kaux wuov zanc, ninh tov Tin-Hungh ndaangc liuz nyungc-nyungc cingx-sung. Mbuo aengx mangc yiem naaiv 44 taux 45 yiemc Ging-Sou gorngv, Oix zuqc caux ninh mbuo yiem douc zuov meih nyei gorx nyei ga'qiex fiu mingh. La'kuqv meih zoux bun ninh nyei sic, yie m'daaih bun mienh mingh dorh meih nzuonx. Maa fungc haih bun duqv yietc hnoi daic i dauh dorn? Samx mangc ninh gorngv fungx Yaakopv mingh douc baav hnangv. Ninh nyei douc baav ziangh hoc se 20 hnyangx nyei dorngx. Naaiv douc ziangh hoc ninh jiex seix mi'aqv. Ninh maiv duqv buatc yietc dangh dongh ninh hnamv haic wuov dauh dorn, Yaakopv aqv. Mbuo haih hnamv duqv cuotv Le^mbe^kaa yiem naaiv douc ziangh hoc nyei fai? Mbuo hiuv duqv Esaau maiv duqv taaih ninh nyei maa yiem naaiv deix sic jiex liuz. Mienh muoz aac, mbuo buatc taux naaiv douc Ging-Sou gengh njaaux duqv mbuo longx haic. Mbuo buatc taux Le^mbe^kaa ninh hnamv haic Yaakopv, hnamv haic ninh nyei m'dauh dorn. Mv baac ninh daav nyei za'eix, ninh zoux nyei jauv se maiv horpc. Tin-Hungh maiv a'hneiv. Nqa'haav ninh yietc seix mienh, ninh maiv duqv buatc ninh nyei dorn-hnamv. Fih hnangv nyei, mbuo nyei ziangh maengc naaiv, maaih ziex nyungc mbuo hnamv oix zoux, mbuo haiz oix zoux. Mbuo maaih cong-mengh, mbuo maaih za'eix nyei. Mv baac mbuo zuqc hnamv taux Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc hnamv taux Ging-Sou gorngv mbuo zoux naaiv horpc fai maiv horpc. Se gorngv maiv horpc Tin-Hungh, maiv horpc Ging-Sou nor, mbuo yaac maiv dungx zoux oc. Hnangv mbuo zoux maaih ziex nyungc daaih taux mbuo nyei maengc, hoic zuqc mbuo, bun mbuo nyei maengc haih maaih nzauh maaih kuonx hnyouv. Hnangv Le^mbe^kaa nor, ninh fungx Yaakopv mingh liuz, ninh gengh yietc seix nzauh taux daic. Ninh yaac mv duqv buatc m'dauh Yaakopv mi'aqv. Mbuo aengx mangc Ging-Sou yiem naaiv 46 yiemc. Le^mbe^kaa gorngv mbuox I^sakc, Laaix Esaau nyei i dauh Hitv^tai Mienh auv, yie maiv noic faanh ziangh aqv. Se gorngv Yaakopv aengx longc dauh naaiv norm deic-bung nyei Hitv^tai Mienh nyei sieqv zoux auv nor, yie daic gauh longx. Esaau longc Janx nyei sieqv, ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh. Naaiv deix jauv zoux bun ninh mbuo nyei hmuangv doic nzauh haic. Le^mbe^kaa yaac haiz diev maiv duqv. Ih zanc ninh gorngv mbuox I^sakc, Se gorngv Yaakopv aengx yiem naaiv nor, daaix zuqc daaih hnangv Esaau nor zoux aqv. Ninh oix longc naaiv deix jauv weic bun Yaakopv cuotv biaux mingh, maiv zuqc Esaau daix. Ninh duqv caux I^sakc gorngv, weic bun I^sakc caux ninh dongh nyungc buatc, oix zuqc fungx Yaakopv mingh caux ninh nyei domh nauz yiem. Apc^laa^ham nyei bou mingh wuov weic lorz ninh. Hnangv naaic ih zanc ninh fungx Yaakopv mingh lorz auv, yaac fungx Yaakopv biaux ndutv, maiv zuqc ninh gorx Esaau daix. Se gorngv Yaakopv corc yiem jienv naaiv biauv nor, daaih zuqc Esaau oix daix Yaakopv aqv. Mbuo buatc Le^mbe^kaa duqv jiex seix ndaangc, Yaakopv maiv duqv buatc ninh nyei maa aqv. Yaakopv nzuonx daaih duqv biopv ninh nyei die hnangv. Ninh maiv buatc yietc dangh ninh nyei maa aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo buatc taux Le^mbe^kaa zoux maiv horpc naaiv deix jauv, ninh cingx oix zuqc bun Yaakopv mingh. Ziang naaic maiv duqv buatc Yaakopv nyei hmien aqv. Mbuo oix zuqc zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc, maiv zeiz longc mbuo nyei gu'guaix hnyouv zoux, zoux liuz yaac haih hoic zuqc ganh nyei. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ganh dorh mbuo nyei maengc, bun mbuo haih zoux duqv horpc. Tov Ziouv caux mbuo dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc oc. Oix zuqc longc zengc hnyouv daaih lorz Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih bieqc hnyouv. Oix zuqc longc zengc hnyouv sienx kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh haih bieqc hnyouv. Yie maiv zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc kaux Ziouv, ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh jauv. Maiv dungx hnamv kaux ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kaux Ziouv yaac la'kuqv orqv nyei sin. Yie maiv zoux yie diuh diuh, zauv oix zuqc kaux Ziouv. Ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh zauv. Maiv dungx namx kaux ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kaux Ziouv yaac leih doix orqv nyei sin. Yie maiv zoux yie diuh diuh, zauv oix zuqc kaux Ziouv. Ninh haih dorh meih yangh horpc nyei wuov diuh zauv. Maiv dungx namx kaux ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kaux Ziouv yaac leih doix orqv nyei sin. Maiv dungx namx kaux ganh nyei cong-mengh, oix zuqc kaux Ziouv yaac simv koiv orqv nyei sin. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.